Songon i ma ra di hita na mardongan tubu. Boha? Gabe ma jala horas. Gabe ma jala. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Sianipar. Tulang nami, raja i Simanungkalit. Hulahula na mangamai, raja i Manalu. Raja nami, raja bolon. Di na naeng pungkaon nami nama, na mangkatai dohot raja ni amangboru nami, marga Lumban Toru. Alani raja nami, ndang tung tarontok nami di na laho manise raja ni amangboru nami, molo so parjolo hami mangido sangap tu raja i. Alani partingkian on pe pangido hami ma parjolo sian hulahula nami, raja i Sianipar. Gabe ma jala horas di hamu raja ni amangboru nami Hutauruk, sian hami hulahulamuna marga Sianipar. Denggan ma ulaon hamuna di bagasan las ni roha, songon i ma sian hami, boti ma. Mauliate ma raja nami. Partingkian on pe hupangido hami ma sian tulang nami, raja i Simanungkalit. Dungkon hamu, inang. Gabe ma jala horas, inang. Itu dia laho lae. Ada Simanungkalit tadi mau datang, tapi nggak tahu alamatnya. Jala gabe horas. Horas. Di hulahula nami, raja i Manalu. Gabe ma jala horas, sangap ma tu hamuna dongan sahuta nami. Mangido hami panereon, amang raja. Mauliate ma di hamu raja ni hasuhuton bolon, i ma sian parboru sian marga Hutauruk. Tangkas ma tutu songon nidok ni situatua, tinallik na sandora ni bontar ni gotana. Nang pe tung sisada anak do sisada boru do hita, na tong pe marasing-asing i anggo marganta. Jadi di hami sian raja ni dongan sahuta nami, hea hutamuna, ba denggan ma ulaon hamuna. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Alani di hamu pe raja ni amangboru nami Lumban Tobing. Molo sian hami nunga diresiko amangboru. Songon i ma nang di hamuna, hupasangapi hami di ngolu nami, hami pe jolo pas sirage ma jo hami satongkin. Gabe amangboru, ulaon hamu. Jadi di hita na mardongan tubu, au ma gabe raja pangalusi ate, hita. Songon i nang di hamu raja ni dongan sahuta nami, liat hami tu hamu pandohan. Sian hami na mangkatai nama dohot raja ni hulahula, raja ni Mauliate ma di raja ni dongan sahuta nami na mangalean partingkian tu hami. Molo sian hami, hatanta na sian jabu i ma, sisada hata ma hita. Songon i ma sian hami, mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami, sisada hata ma hita dulu. Tong pe di hamu na marsangapi hulahula nami. Na siap ya, siap. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami Lumban Tobing, di hamuna amangboru nami, asa tinggi ma hamu ala pungkaonta nama pangkataionta dohot raja ni amangborunta, raja ni amangboru nami marga Lumban Tobing. Alani tutu amangboru, mangkatai ma hita. Mauliate ma, ala parpusu ma tutu tapasahat parjolo tu Amanta na martua Debata. Asi dohot denggan ni basana na mangiring-iring hita sian bagasta be tolhas tu bagas ni uda nami dison, bagas na marsangap na martua on, sigomgom nasa pangisina. I ma tutu amangboru, ia nunga hundul hita di atas ni lage tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar nang parhorasan di hita na marhula na marboru. Alani amangboru tutu, ia nunga bosur hita mangan indahan na las sagat, marlompan judut na tabo i, sombu tong uasta minum aek sitio-tio. Sai pamurnas ma i tutu tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipalomak imbulu ma i, sipaneang holi-holi. Amangboru, adong hata ni na tua-tua na mandokkon: Sai jolo ninangnang do inna asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa nisungkun. Alani amangboru, na manungkun ma: Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna sipanganon na tarpasaulihon i amangboru. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma tulang. Taringot di hata ni sipanganon i na hubuat hami. Sititik ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung so songon i pe na hubuat hami laho pasangaphon hamu raja nami, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Manumpak ma tondimu, manuai sahalamu, marhite tangiangmu tu Amanta Debata. Asa ditambai di hami sinadongan. Asa boi dope patupaon nami sipanganon na tumabo laho pasangaphon hamu raja ni hulahula nami. Ianggo lapatan ni sipanganon i raja nami, sipanganon panggabean parhorasan do nidokna. Boti ma. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami. Ia sintuhu ni sipanganon i tutu panggabean parhorasan do. Asa dohonon nami songon nidok ni natuatua. Tu sanggar ma tutu amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahan, gabe na niula. Amangboru, las marudut ma i tutu, biar manangkasi ma hamu. Sintuhu ni sipanganon naung pinasahatmuna i, asa tangkas ma tutu uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma hita tutu maduma, tangkasan nang mamora. Sitangkas ni naung tarpasaulihon i amangboru, tung tangkas ma raja ni amangboru nami marboaboa. Mauliate ma di hamu na huparsangapi hami hulahula nami Raja Hutauruk. Hatahononmi ma tutu, siangkupna songon dahundul, sidonganna songon na mardalan. Di ari na salpu i raja nami, ro ma ianakhon nami mandalani tu huta ni raja on. Jala pajumpang ma nasida dohot boru ni raja i di huta ni raja on. Jala mangkatai ma nasida, disuru ma nangkok tu jabu anak nami. Rap ma nasida mangkatai dohot angka dongan naposo. Jala disi mulak nasida sian huta on raja nami, ro ma ianakhon nami mangkatahon tu hami, uli inna jugianna, pitu inna jugianna, paualu jugianna. Na uli inna nipina, ai disangkon borumuna do hata. Alani raja nami, las roha nami tong umbege alualu ni anak nami tu hami. Ianggo di roha nami nande tung adong boru ni halak na olo pangkulinganna. Alani hujangkon hami ma alualu ni anak nami. Hubaranihon hami ma ro mandapothon hamu na huparsangapi hami hulahula nami Raja Hutauruk. I ma apala di tingki on, di na ro hami nangkining pasangaphon hamu marhite sipanganon na huboan hami marsiateatean nami. Solot ma tutu di ateate, gompang di pusupusu di hami. Ro ma hami laho pasangaphon hamu marhite mamboan somba ni uhum nami. Alai tung manang na songon dia pe annon raja nami somba ni uhum nami sinamot i. Ba marpanganju ma raja i. Ampabaga dolok tu ampabaga gumbang. Hita do marsogot laos hita do nang haduan. Alani raja nami, na mangido ma hami tu hamu, asa jangkon hamu ma anak nami gabe anakmu. Ianggo somba ni uhum i, otak ni tarbaen hami, pasahaton nami ma tu hamu raja nami, tu hamu na huparsangapi hami. Songon i ma raja nami, boaboa nami tu hamu na hutian. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami. Biar nunga manangkasi hami tutu sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Barita horas, barita gabe do hape na binoanmuna raja ni amangboru nami. I ma di partingkian on. Toho ma i tutu na nidokmuna i amangboru. Di hata ni naposo tapanangkok ma di borngin on gabe tu hata ni natuatua. Tudos tu tona ni hata ni natuatua. Balga inna anak pangolihononton, ia balga ia boru pangutaon. I ma nuaeng na dao sihatahonon ni raja ni amangboru nami di partingkian on. Alani i nian amangboru, asa boi digabehon hami hatamuna i. Jolo parjolo ma jo husungkun hami boru nami, na di dia borunta i. Sungkun hamu ma jo paribanmuna i, lae. Toho do, ito, naung diunduk ibotongku hata ni anak ni amangborunta Lumban Tobing. I do. Mauliate ma, gabe ma jala horas. I ma tutu raja ni amangboru. Nunga tangkas do jala di adopanmuna do hupatangkas hami tu borunami. Memang na burju do roha anak ni amangborunami on. Hubereng hami pe borunami ninna mangalusi hami angka natuatuana. So ina ma minar ni bohina. Alani i amangboru, hujangkon hami ma i di partingkian on. Di angka hata na uli, hata na denggan na naeng sipasahatonmuna i, na nipaantarmuna i tu hami. Jala dohononnami do tutu amangboru di partingkian on. Nunga pitu lilinami, paualu jugiannami. Nunga uli tutu nipinami, ai gohanmuna ma hajutnami. Alani i amangboru, di na martonggo hami tong manungkun tu raja ni amangborunami, ndang na gabe simanukmanuk siahut lomo ni roha amangboru. Alai di partingkian on amangboru, ba piga ma horbona, piga ma hodana, sadia godang ma masna, tarlumobi ma rupiana amangboru. Tung tangkas ma raja ni amangborunami marboaboa, asa boi hami hulahulamuna marga Hutauruk marlas ni roha. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma di hamu na umparsangapi hami, raja ni hulahulanami Hutauruk. Toho ma tutu na nidokmuna i rajanami. Horbona, hodana, dohot masna, dohot ringgitna, na uli na denggan ma i. Alai rajanami, tangkas ma dohononnami tu hamu, ianggo horbo, hoda, dohot na asing na i rajanami, nga suda be i sude di masa ni Covid i. Jadi alani rajanami, hubaranihon hami ma mandapothon hamu na huparsangapi hami, inna rohanami, hutunduk hami ma i gabe sada, gabe rupia ma rajanami. Alai tung pe gabe rupia i rajanami, sisahali mangkatahon ma hami annon tu hamu na huparsangapi hami, i ma na pinaborhat ni tangiang i. Antar songon i ma rajanami. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami. Sisada hata ma tutu hamu, jala sisada mangelekhon ma nuaeng amangboru. Alani asa tuktuk hami di na laho mangalusi hamu. Mangido ma jo hami di partingkian, asa ditiroi raja ni hulahulanami dohot tulangnami, antar nang songon i ma di dongan sahutanami, nang songon i hami na mardongan tubu. Alani amangboru, mangido ma jo hami di partingkian. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Donda Ujung Hutauruk, nunga tangkas tabege hata ni amangborunta. Ia sinamot na laho sipasahaton ni nasida, dipasada ma gabe ringgit situan soara, jala sisahali mangelekhon ma nasida, i ma na pinaborhat ni tangiang i. Alani di hita na mardongan tubu, asa madalis ma hita, asa boi annon hualusi di pangelekhon ni raja ni amangborunta Lumban Tobing. Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa i. Siala do tingki na uli di hita di tingki on. Apala songon i ma cuaca sadari on, ari udan. Tiur do ari, tiur do angka pingkiranta. Tiur parlakuanta bereng Tuhanta i, lumobi hamu raja ni pamoruonnami, Raja Lumban Tobing. I do amang tutu di las ni rohamu, di las ni rohanami, ro pasahathon somba ni uhum di angka na naeng patupa angka na uli, lumobi ma parsaripeon, parrumatanggaon di bagasan holong na sian Tuhanta i. Alani amang raja, nang soripada, songon i ma nang di angka hahadolinami dison, hami ma naeng songon horong ni sianggian si Donda Ujung Hutauruk na mangamai pada abangnami parbagason, i ma abangnami Boru Manalu. I do amang raja ni pamoruonnami, di las ni rohanami, songon borunami pe tutu, Uli do ibereng hami boru nami tu bohina. Isi do sude. Sian, aduh, sehat do boru nami. Nang hamu pe amang raja ni boru nami, sehat-sehat do ibereng hami. Tinorhon i las roha nami. Angka na umbalga i do pasahatonmuna tu hami Raja Hutauruk. Asa tongtong las roha nami manangiangkon pasahathon di angka parrumatanggaon ni gellengta tu joloan on. I ma sidohonon nami sian hami na mewakili Hutauruk nami Sianggiang. Mauliate ma. Gabe ma jala horas, songon i ma nang di hamuna amangboru nami, lae nami, pasahat hami partingkian. Gabe jala horas. Songon i ma nang di hamuna dongan sahuta nami. Gabe jala horas. Ai pe tutu di hamuna raja ni hulahula nami, nunga tung tangkas nangkin dihatahon raja ni amangboru nami marga Lumban Tobing. Ia sipasahaton ni nasida sinamot ni boru nami beremuna, dipasada nasida ma ringgit sitio suara jala sisahali mangelekhon. Alani i amang raja inang soripada, mangido hami di pangidoanmuna di partingkian on, pasahat hami ma tu hulahula nami raja i Sianipar. Molo sian hami hulahulamuna marga Sianipar, molo taringot di sahali mangelekhon didokkon raja ni pamoruonmuna nangkin sian pariban, uli las do tong nang roha nami. Alai ndang dope huboto hami songon dia bilangan ni na sipasahaton ni raja ni amangborunta sian pariban. Alai na roha nami jolo marliatliat ma jo hamuna angka na mardongan tubu dohot boru beremuna na pasahathon songon pangigilon ni sinamot ni bere nami tu raja ni amangborunta. Songon boti ma hami. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami raja i Sianipar. Nuaeng pe pasahat hami ma tu tulang nami raja i Simanungkalit. Siboti ma hami tong. Belum. Mauliate. Di hulahula nami raja i Manalu. Ndang ro nasida. Gabe jala horas. Mauliate ma di hamuna saluhutna, di hita na mardongan tubu, songon i nang di boru nami, nang songon i di dongan sahuta nami, tarlumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami raja i Sianipar, songon i nang tulang nami raja i Simanungkalit. Raja nami raja bolon, nuaeng pe asa huuduti hami ma di pangkataion nami dohot raja ni amangboru nami raja Lumban Tobing. Dihatahon nasida na on, tong dope molo tung adong na hurang, boi dope hami ro dapot tingki na jumpa umpasna. Tong hami mangido di angka paniriongmuna. Songon i ma sidodoti ma hami amang raja inang soripada. Jadi di hamuna raja ni amangboru nami marga Lumban Tobing, jala nunga tangkas dipilih hamu amangboru, molo sian hami hulahulamuna marga Hutauruk, songon i nang boru nami, songon i dongan sahuta, nang songon i hulahula nami. Angka na uli na denggan ma i amangboru, uduti amangboruku ma asa boi hita tapasingkop di angka ulaonta. Sidodoti ma hami amangboru. Mauliate ma di hamu na huparsangapi hami raja ni hulahula nami raja Hutauruk. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, di siala nangkin na sahata hita na pabinapora hita miang i na tapasahat tu raja ni hulahulanta Hutauruk, sada ma hita disi ate. Suang songon i nang di hamu raja ni parboruon nami, sada ma hita disi amangboru ate. Nang di hamu raja ni dongan sahuta nami, pasahat hami tong. Mauliate ma di raja parhundul nami, dipasangap hamu hami muse nangkin angkupna sisatahata ma hita. Alai nangkin songon i dohonon nami ma saotik. Tung mansai las roha mambege uli ni sadari on. Tung lambok hatamuna i masialusalusan songon uhum sabangunan. Dibuka nangkin di bagasan las ni roha. Martangiang hatutujuan tu Tuhan i asa ditutup di bagasan las ni roha. Jadi molo sian hami, boto hami do ia raja Hutauruk on, angka na burju do. Jala adong do hata na mandok. Ulina i, ulina i Dolok Tolong, ulina i Hutaginjang, molo ditatap sian Dolok Tolong. Ia anggo raja i, raja Hutauruk, ndada guluk di uang, alai tongtong do guluk di holong. Saonari sian holong i ma ra hita borhat, ani parboha ni tangiang i ate. Denggan ma hatahon hamu songon tangiangta asa tung hatop dialusi jala dioloi angka raja ni hulahulanta i pangidoanta. Songon i ma sian hami, mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. I do tutu raja nami, na hupasangapi hami hulahula nami raja Hutauruk. Di na ro hami marmusik di bulan-bulan na lewat i raja nami, laos sahata ma dohot i ma pala hasuhuton anggingkon. Ia naeng laos sipasahaton nami na pinaborhat ni tangiang i raja nami, apala di tingki on di na ro hami pasangaphon hamu marhite sipanganon juhut jala laho pasahaton nami ma i ma songon sinamot. Ia sinamot ni boru ni raja i, hamu na hupasangapi hami hulahula nami raja Hutauruk, 27 juta ma raja nami. Jala apala nangkining di naung mangkatai hami jala nunga hupasahat hami tu apala suhut i ma di Huta Tarutung godangna 22 juta. Jala apala pas di tingki on pasahaton nami ma 2 juta satonga. Jala di mata ni ulaon i ma annon panggohina pasahaton nami di pogu ni alaman, di alaman nami 2,5 juta nami raja nami. Jala ulaon i rambo pinulu ma raja nami. Antar songon i ma na boi hatahonon nami tu hamu na hupasangapi hami i ma na pinaborhat ni tangiang i. Boti ma raja nami. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami marga Lumban Tobing. Nunga dihatahon hamu tutu i ma songon sinamot ni boru nami godangna 27 juta. Jala didok hamu amangboru nunga ditransfer hamu 22 juta tu apala hasuhuton. Jala pasahatonmuna borngin on 2,5 juta. Jala di mata ni ulaon 2,5 juta nai. Alani i amangboru, molo hami di Batam on na mangulahon do. Molo didok hamu ditransfer hamu 22 juta, nunga adong tong songon tu amanguda nami on di pangkataionmuna taringot tu 22 juta on. Molo i do amangboru, usik-usik nami ma annon i. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Di amanguda niba dison. Adong hata ni natuatua na mandokkon, gaja pinagaja, duhutduhut dohot sibutbuton. Hata pinaraja, hasuhuton do sisungkunon. Di amanguda nian ndang adong pangkataionta di na saminggu on. Jadi au agak hurang dope di informasi on. Jadi andorang so sahat hita tusi, parjolo ma jo tu amanguda. sipung ma tu ahu, asa boi ahu annon di na paandarhon. Asa boi digabehon angka horong ni hulahulanta nang songon i tulangta dohot dongan sahutanta. Molo tung pe ndang be songon hata ni amangborunta nangkin, sisada pangelekhon na baen hita, hal nasida tu hita, alani ndang pola be sai masirenggetan hita, langsung ma amang uda. Jadi mauliate ma amangboru. Ala kebetulan do ahu amangboru nangkin tong terlambat ro sahat tu ingananta. Jadi ndang sanga dope hami mangkatai. Alani i do amangboru, marulaon hami nangkin di Teluk Bakau. Jadi nga iboto amangboru be pardalanan sian Teluk Bakau. Olo do mago na nihatahon i tong di dalan i. Jadi songon i ma di hamuna raja ni dongan sahutanami, raja ni hulahulanami, raja ni tulangnami, rajanami, raja bolon. Molo sinamot ni borunami nunga tangkas be dihatahon raja ni amangborunami. Alani rajanami, raja bolon, molo tung panimpuli pe annon mangido hami di na manggabehon hata ni sinamot ni borunami, rajanami. Mangido mangelek hami tu hamuna saluhutna nang songon i dongan sahutanami. Asa boi nian jolo diuduti raja ni amangborunami ma, baru dipanimpuli ma annon ro hami di na mangido panuturion dohot di na laho manggabehon hata ni sinamot ni borunami baen na roha ni raja i. Mauliate ma. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami marga Lumban Tobing. Di naung tahatai tutu naung hipul saluhutna i, nunga mangarade be hami amangboru, ro ma hamu sian bariba i. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami, ro ma hami laho mandapothon hamu rajanami. Alani hupasahat hami ma tu hamu na huparsangapi hami. Selamat ya, Tulang. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami. Sai tutu nunga dipasahat hamu. I ma songon bohi ni sinamot ni borunami. Molo hubereng do adong songon na alito na amangboru, tarsongon dia do? Ai ma rajanami. Molo mula inna hamu ma, titip ma tu pamangan. Pamangan niba. Jadi nuaeng pe i ma songon na nidok ni na masa nuaeng on, pengawal ma i rajanami. Gabe ma raja ni amangboru. Dibaen hamu do hape pengawalna. Asa sahat tutu tu hasuhuton on amangboru. Ingkon jolo buaton ma pengawalna i te. I do, malo do amangboru. Lain muse warnana dibaen. Jadi ama santusan be na roha ni amangboru i. Jadi songon i ma di hita. Molo tung pe ahu na manangkui on, na sude ma hita taruli ate. Anggo mangalusi, ai bagionna do annon i na roha i do na songon. Jadi anggo bilangan ni on amangboru nga pas pe ra on ate, ndang pola sai sulit hita be on. Mauliate ma. Songon i ma nang di amanguda, dison nunga dipasahat raja ni amangborunta bohi ni sinamot ni borunta i. Adong do hata ni natuatua na mandok, tonggi na sibaut manis ia porapora. Molo tung las roha ni suhut inna, las do saluhutna roha ni angka na torop. Alani amanguda dohot inanguda, pangke hamu ma on tu haporluan ni ulaonta on ma jo parjolo ate. Molo jalangjalangmu tu ahu haduan, parpudi ma di hasuhuton i ma annon i. Alai hupasahat ma on tu inanguda. Gabe ma jala horas tu mandar ni hamu dia kita ho. Jadi mauliate ma amangboru. Ai dos do nangkok ma inna dohot tuatna. Atik adong tutu sipangidoan ni raja ni amangboru nami sian hami hulahula hita. Inna roha nami tulang. Jolo gabeon hamu ma jo ala na hupasahat hami sinamot i tu hamu. Mauliate ma raja ni amangboru. Inna roha nami ala somal do hami disi. Na pinaung ijangkon hami bongi ni sinamot ni boru nami. Ala somal hami molo hami marga Hutauruk. Ala parjolo do annon hulahula nami pasangapon nami di na laho marhata sigabegabe. Ima sebelum mangampu hami, mangampu hamuna. Antar songon i do na somal di ulaon an. Alai molo mangido do raja ni amangboru nami di partingkian on songon i. Boi do tong ulahonon nami di pangidoan ni raja ni amangboru nami. Ba. Molo i hami ma na idok ni hulahula i. Antong. Ba taon hami ma muse na sangkami ate tulang. Gabe amang. Jadi ima tutu tulang. Sesuai dohot husik-husik nami tu tulang i. Ia mata ni ulaon i tanggal 13 ma bulan 1 taon 2024. Jala inganan parpestaon i di gedung HKI Kampung Lama. Jala pamasumasuon. Petra. GPdI Petra. GPdI Diabiari. Inganan pamasumasuon. Jala masuk ma jam 10 pagi. Ima tanggal 13 bulan 1 taon 2024. Lobi hurang ma i kira-kira sebulan satongah nai. Gabe. Jala sipatupaon di mata ni ulaon i pasangaphon hamu raja ni hulahula nami jambar juhut na marmiakmiak ma raja. Jala ima ulos laho pasahatonmu tu hami raja ni parboruonmuna marga Lumban Tobing, siagulung ma raja nami. Tarsongon i ma di husik-husik jari na salpu i. Mauliate ma amangboru, las langsung ma ra uduti amangboru. Jala bolak ni alamat tu hami hulahulamuna. Kira sadia ma amangboru asa tarsingkop-singkop hita. Kira-kira. 100 undangan ma tulang. Berarti lobi hurang ma 200 jiwa. Iya. Jadi amangboru, di na tahatai bolo bolak ni alamat tu hami hulahulamuna di ari na salpu i, huilala unang be tau sebe. Ternyata di luar be disi. Songon naung tahatai na 350 jiwa i. Asi bona amangboru, do ragu-ragu ni amangboru i. Iya. Jadi, dahulu mai. Berarti kira-kira 100 jiwa nai. Antar memang na sai, nama sai tahatai so molo ningot na sai. 350 jiwa na undang ate tulang. Ujang kami ma tulang. 350 jiwa. Jala di tintin marangkup i, Pangolimamu i do pangkataion, tulang. Gabe jala horas. Jala. Sirang bau manis, dua sada ma di tulang. Gabe, gabe. Jala apala pas di mata ni dong i non. Mardalan do tulang ulos taripa. Gabe umur dari ma habis. Tarsongon i ma rupani na hira-hira sihatanta, apala ulang na hurang lobi muse, ba, atau ulang ma. Iya. Songon na lewat do, amangboru na hutatai. Adong do di surat on marsibuha-buha i do hita. Ai beda. Jadi, antar songon on ma nian, molo sian pangidoan nami, molo pangidoan ni hasuhuton do tulang. Di botari ni tanggal 12 i, hualap hami ma borumu raja nami tu bagas on. Ala kebetulan las di bagas ni anggingkon ma naeng laho parapihon manang marsalon. Jadi, ba, molo sian do pangidoan nami di hamu na huparsangapi hami hula-hula nami Raja Hutauruk. Ba sarapan ma hita nian di bagas nami tulang. Di mata ni ulaon i pangidoan. Amangboru na burju. Nian na marulaon on sisoli-soli adat sada pari uhum. Mangantusi do ra amangboru. Nang pe so huhatahon. Tangkas diboto amangborungku hami na di Batam on. Marsiloja-loja do hami amangboru. I ma hata kasarna. Jadi molo hami dope suruonmu ro tu bagasmu amangboru. Hula-hulamu. Molo hami hula-hulamu ro tu bagasmu, hami do mamboan tangiang nami tu hamu, ndang hamu be. Alana ontangon nami do hula-hula nami raja i, hula-hula nami marga Sianipar annon amangboru. Di na laho paborhathon boru nami. I ma di na laho manjalo pasu-pasu parbogason. Alani i amangboru, naung tahatai hian, unang be nian tong mose naung marsibuha-buha i, asa sangap do tong. Alana hami na di Batam on, i ma hami na mangulahon ulaon on adat on amangboru. Molo apala suhut i do, tinggal tenang do i amangboru, masiantusan ma hita. Sidoti ma hami amangboru. Mauliate ma di hamu na huparsangapi hami hula-hula nami Raja Hutauruk. Di tanggal 13 jam 7 pagi taon 2024 raja nami, ro ma hami tu bagasmuna on, i ma na marsibuha-buha i. Jala simpul hita marsibuha-buha i, laos berangkat ma hita tu gareja, i ma di Apiari, di gereja GPdI na di Apiari. Menyusul pe annon alamat na pasna tulang. Gabe amangboru. Dung simpul sian i tulang, rap udur ma hita mamboan helamu parumaen nami, i ma tu pogu ni alaman nami di Kapling Lama, gedung serbaguna ni HKI. Jala disan ma annon talanjuthon ma songon na somal adatta na uli ma adat Batak i. Jala di botarina i raja nami, laos ulaon sadari do, ro ma hami mandapothon hamu marune raja nami. Laos ro ma muse raja i maningkir tangga. Antar songon i ma di ulaon sadari raja nami. Boti ma. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami. Nunga tutu masipaolo-oloan hita di angka na uli na denggan naung tahatai. Saluhutna i naung tahatai. Jangkon hami ma i jala hujalo hami ma i amangboru di angka na songon i ulaon sadari na naeng sipatupaonta. Alani amangboru, tauduti ma muse. Ala di Dison do dongan sahuta nami, dison nang hulahula nami. Andorang so melangkah hita muse, jolo husungkun hami ma jo dongan sahuta nami taringot tu ulaonta on. Atik beha adong songon parsuhian, songon i ma di hamuna dongan sahuta nami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Ditumpahi Debata na martua di hita saluhutna, di apala di bagas na marampang na marjual on. Jadi i do tutu di hamu hasuhuton bolon nami, i ma sian suhut parboru naung marsirenggetan hamu tutu, i ma naeng tondongmuna suhut sian paranak Lumban Tobing. Jala uli jala las roha nami di hami na marno di dongan sahutamuna, di na paihutihut di pangkataionmuna. Jala denggan do tutu marsialapan hata, marsialapan sangap. Jala uli saluhutna di angka pangkataion nang di angka pangidoan. Di angka hata ni natuatua do tutu di angka pangkataion di apala tingki on. Molo tung pe di hamu raja ni suhut paranak, molo adong do tutu songon na masa di tongatonga ni huta nami on. Jala on ndang hata nami di angka na parjolo ni STM. Alai on kesepakatan ni STM nami do on, jala tarsurat do on, jala targorek do on di ADRT ni parpunguan nami. Jadi songon parsuhian na adong na pamasa nami di tongatonga ni pogu ni huta nami on, molo songon anak magodang inna adong do bedana molo di huta nami on, molo anak na gabe anak na tinobu. Alai molo anak magodang do, adong do bedana. Jadi molo songon parsuhian na adong na masa di huta nami on, jala ndang na sahali dua hali be diolok hami on, godangna 400.000. Antar songon i ma songon parsuhian na adong na masa di huta nami, di hamu raja ni suhut paranak nang songon i suhut parboru. Songon i ma hata nami, mauliate. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami, songon i ma amangboru. Parsuhian ma tu STM Marina Marsada 400.000. Songon i ma tulang. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami, raja i Sianipar. Atik adong raja nami. Hira tarsongon i do na parsuhian do rohamu. Holan adong. Alana kebetulan tong do hulahula na tinombok do dison. Kebetulan mungkin dongan tubu nami sian an, molo boi ro nasida ba kota kami udah molo. Alai molo songon pangkataion nami hira songon i. Boti ma. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahula nami, di hamuna ma tulang nami Simanungkalit. Molo di hami Simanungkalit, sarua ma tong do nami Sianipar. Mauliate ma tulang. Songon i ma amangboru, molo na sian huta huhilala nga sahara tu hamu baritana ate amangboru. Alana sedangkan sinamot pe nga hona transfer di angka on. Tontu na sian pangidoan ni angka na sian huta nga sahara tu hamu. Boha amangboru? Inna roha nami tulang, ala on ma naeng roha nami pasahathon hamu hulahula nami marga Hutauruk. Parjolo do sahat barita i tulang. Mala sahat on tulang ma. Ai na i huta do tong na i son tulang. Di jolo ni marga sian on. Mauliate ma raja ni amangboru nami, memang na burju do amangboru. Lambok muse. Jadi iba pe mangkatahon memang gabe hurang do di angka pangidoan. Molo mambege lambok ni hata ni amangboru. Alani amang muda, amang muda do na berhubungan tu apala suhut on. Ai hurang kere pe mangkatai songon dia suara ni suhutta on naeng hurang huboto dope dihatahon amang muda ma asa saja songon pangidoan ni amangborunta marga Tobing. Ya, jadi mauliate ma tu raja ni dongan tubu naung pinajolo di tonga-tonga ni punguanta. Suang songon i ma di hamu amangboru. Tangkas do hita tutu komunikasi, hamu pe tu hasuhuton bolon adong do komunikasimuna. Jala ahu pe tutu hukomunikasihon do tu nasida, unang alit di angka pangkataion. Jadi molo na sahat tu hita tu hami na mardongan tubu di Pulau Batam on. Madua ma sijaloon ni sitombulonta, i ma songon parsuhian. Na parjolo ma i tu sarikat nasida, tu dongan sahuta nasida, godangna 2,5 kaleng boras. Molo tarupiahon didok nasida 500.000 ma, ai sakaleng di nasida 200.000 inna. Na paduahon muse sian punguan di Tondi Obangarna, sian horong ni tulang nami, i ma sian Sianipar adong di Huta Pasogit. Godang ni nasida dijalo angka, dipatupa angka tulang nami, i ma sakaleng boras, godangna 200.000. Songon i ma di raja na pinatujolo nami. Antar songon boa-boa sian hasuhuton na sian Huta Pasogit. Mauliate ma. Berarti gabe tolu ma di sian i, tulang. Dua. Sada nang tu dongan sahuta. Isa, tau? Sada nang muse tu nasida disi, gitu, tahe? Jadi, 2,5 kaleng. Nah, baru sada nai tu tulang, tulang Sianipar di Holan sarikat di huta nama di. Dua do amangboru, 500 dohot 200. Gabe tolu ma dohot dongan sahuta nami na dison. Na uli ma. Gabe ma jalo. Ya, mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami, na roha nami, molo sian hami hula-hulamuna nunga hira singkop. Boha di hita na mardongan tubu, adong dope na laho sihatahononta tu. Jadi songon on, termasuk tu alaman. Iya, konsep ni hamuna ma amangboru di Makajana. Mauliate ma tulang. Kalau itu songon konsep di boru ni alaman. Dung hubuat hami tua ni gondang nami tulang, ba tomuon nami ma hamu hula-hula nami. Dung sae hami mambuat tua ni gondang nami, hutomu hami ma hamu hula-hula nami. Dung hutomu hami hamu hula-hula nami, laos hupasahat hami ma partingkian. Molo siap pangidoan, laos sekaligus ma ditomu hula-hula i muse hula-hula ni hula-hula i. Dung i mangudut ma muse hutomu hami hula-hula nami saluhutna dohot raja ni angka na ro. Masa. Boti ma. Iya, mauliate ma di konsep ni amangboru nami. Molo konsepmuna on memang here so hea dope binereng diulahon di hutanta. Alani parjolo didok hamu hami manomu hula-hula nami sian hamu parjolo be sian hamu amangboru nami di na laho manomu hula-hula nami. Alani di hita ma na mardongan tubu. Gabe ma jala horas, gabe ma jala horas amangboru. Antar songon on do manang gabe songon i posisina. Dung sae hita marsipanganon, tentu mangkatai ma, dung mangkatai sahat ma pananda i. Parjolo ma dung sae sian hami sahat ma tu hula-hula i, sian suhi ni ampang na opat i sada. Gabe. Dung i marudur ma muse manggora hula-hula i. Berikutna, dung simpul hita sude di na mangkatai, baru pe mardalan tintin marangkup. Ndang naeng tulang. Gabe. Jala di na pasahat dengke pe, parjolo do sahat dengke. Jala upa tulang do parjolo sahat, baru parpudi do sahat tintin marangkup. Antar songon i do na rohangku, asa pas do sejajar sude. Sangap hamu diparmasukmu do hula-hula ni hula-hula i, las marudur sude sarupa. Jadi, sahat tu ginjang. Parjolo ma hami annon pasahat dengke nami, baru pe ro hamu raja ni amangboru nami dipasahat somba ni uhumuna. Nah, maksud tu tong. Parjolo sahat dengkemuna. Sama dengke ni hula-hula i tu hami rupani. Baru sahat ma annon langsung muse tu pengantin sian hulahula ni hulahula i. Baru sahat ma nangkin i sijalo tintin marangkup. Jala di na mangkatai pe panandaion, parjolo do tandaon nami hulahula ni hulahula i. I ma tulang ni na muli. Dung simpul i rupani sude, baru do mardalan ma tintin marangkup. Antar songon i do rupani ruhut ni. Memang i pogu ni alaman nami do, jala na ro do tong hulahula ni hulahula i sian huta ni nasida. Ndang tontu tinggalhononmuna nasida di sida. Ai boha do bere on balas. Gabe ma jala horas amangboru, molo taringot di angka silsilah songon i, molo masialusan hita, hami pe godang annon gabe. Olo, songon i ma. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami. Marga Sianipar ma tutu tangkas asa tor mangarade ma tutu raja i annon di angka siulaonta. Jadi di hita ma. Adong dope. Nga be, akhir singkop.